nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw simsa shim lum ai, wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai akyu hpyi shakram dat lu nngai. Dai ni September shata 10 ya laban hpang pat 3 ya shani re, Jinghpaw shata Shimri ta rum 4 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, asak kungku wunli wungkau lu lamang hte buga shiga hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang mungga hpe hkam madat la nga ga law. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 6 kaji 20 kaw nna 26 du hkra rai nga ai. Nanhte hpe masha ni n dawng n yawt ai, Masha Kasha a majaw nanhte hpe lachyen lahka galaw nna, ningdang kau ai hte jahpoi asawng ai, nanhte a mying hpe n hpru n mai, n hkru n kaja ai hku shanhte jahpoi asawng yang, nanhte a lu nga myit dai. Dai nhtoi hta e kabu gumlawt nga mu, kaning rai nme law nga yang, yu mu, nanhte a shabrai gaw sumsing lamu hta kaba nga malit dai. Shanhte a kaji kawoi ni mung myihtoi ni hpe dai zawn di ma ai re. Rai timung, sut su ai ni e nanhte dingnye lu myit dai. Kaning rai nme law nga yang, nanhte gaw tinang a shalan shabran ai lam hpe lu myit dai. Ya hkru kat nga ai ni e, nanhte dingnye lu myit dai. Kaning rai nme law nga yang, nanhte gaw kawsi hkrum na marin dai. Ya mani sumsai rai nga ai ni e, nanhte dingnye lu myit dai. Kaning rai nme law nga yang, sharung sharawt ai hte hkrap ngu hkrap ngoi ai hkrum na marit dai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyeju mungga hpe hti sumru yu shaloi, wunli lu na lam hte dingnye hkrum na ni a lam hpe i na la lu ga ai. Ja gumhpraw lu sut lu su nga mu nga mai ai, hkru hkru kat kat, lu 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 sha ai ni, mani kabu pyaw ai ni, bai masha ni e shakawn shagrau hkrum ai ni hpe dingnye lu na ra ai, nga dai ni Madu hkaw tsun da nga sai re. Dai majaw, tinang lu ai sutgan ja gumhpraw hpe kaga ra kadawn nga ai ni hpe karum shingtau ai lam n nga ai sha, Madu hkrai tinggyeng, Madu da chye ai ni, Madu a kan hkru na lam hpe chyu sha, myit dum chye nna, nang gaw kaga masha wa jam jau hkrum nga ai hpe nang gaw yu kabu taw nga ai wa rai nna, kaga wa hpe arawng aya shingjawng taw ai wa rai yang, nang gaw dingnye lu ai wa re. Bai kaga maga mi hku nna nga jang, matsan jam jau tim Karai Kasang hpe kamhpa ai lam n nga rai chye ga ai. Lu na sha na n nga tim, shagrit shanem ai myit gaw n rawng, matsan jam jau nna hkrap ngu hkrap ngoi rai hkrum sha nga tim, shakut na myit n rawng ma ai. Madu a mara hte Madu kaga masha ni tinang hpe n ju n dawng rai nga timung, Madu a hkum hpe bai gram yu na ngu ai myit nan n rawng ai ni nga yang e mung, dai gaw kaga dingbai dingna langai mi bai jat la sai nan rai nga ai. Nu wa ni, dai majaw tinang a hkum hpe dinglik yu nna shakut sa nga ga law. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, asak kungku wunli wungkau lu lamang hpe hkam madat la nga ga law. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau Wunpawng myu sha ni, dai ni na hkam kaja lam machye machyang madat hkaja la na lamang hta gaw, shiga madat ni hpyi shawn tawn da ai hka hpunlum kasi mat ai hpe, kalang bai mai shadu lu ai kun ngu ai hte seng nna, sawt sagawn hkaja da lu ai lam, tsun ginlen garan kachyan ya mayu ai. Hkam kaja lam a matu, masha shagu gaw hka dat hpring hkra lu ya na ra nga ai. shani shagu hka dat hpring hkra lu ya taw ai gaw, hkumhkrang hkam kaja lam a matu, maga mi hku nna madi shadaw karum ya taw ai rai nga ai. Hka lu ai ngu ai shaloi, masha langai hte langai ra n bung hkat nga ga ai. Masha nkau mi gaw grai kasi ai hka ge ntsin hpe she ra ai zawn, nkau mi gaw hpahka zawn re ai lama ma sing bang da nna, a kahtet nga ai hka hpunlum lu ai hpe grau ra chye nga ai. Kaning re ai hka hpe lu ai rai tim, hka lu ai akyu gaw shi hte shi nga nna, hkam kaja lam hpe madi shadaw karum ya lu ai. Rai tim, grau nna hka hpunlum hpe lu ya ai rai yang, hkumhkrang a matu ra kadawn ai hka dat hpe jahpring ya lu ai sha n-ga, lusha rin masa, nsa sa lam ni a matu karum ya lu ai akyu ni lu la mai nga ai. Dai re ai majaw, shani shagu jahpawt jau jau hte shana yup ra shang mahka hka hpunlum lu ya ai gaw, hkam kaja lam a matu grai nan akyu byin shangun nga ai. Rai timung, tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, hka hpunlum rai shagu kaja ai n re hpe chye tawn da na ra ga ai. Kaning re hpe tsun mayu a ta nga jang, hka hpunlum shadu tawn da ai aten na mat ai majaw, kasi mat ai, shing n rai, shawng shani shadu da ai hka hpunlum hpe n kahtet sai ngu nna, kalang bai shadu lu ai, dai gaw hkam kaja lam hpe akyu jaw ai hka hpunlum n rai sai. Grau nna, ya prat gaw, moi na zawn wan mut nna hka hpunlum shadu n ra wa ai, myi hprap wan sa ai ten, lawan ladan rai shadu lang mai ai prat rai wa ai hte maren, kawfi lu mayu ai ten, hka hpunlum shadu la nna kayau lu ai. Dai hka hpunlum hpe kawfi gawm mi a matu sha lang nna ngam da, ra jang, dai hpe sha wan palak shachyawp nna, bai shaprut nna lang re ai ni law nga ga ai hpe mu maram lu ai. Kalang mi shadu shaprut da ngut sai hka hpunlum hpe bai n shadu lu na matu, hpaji ninghkring ni sadi jaw da nga ma ai. Dai zawn galaw ai gaw, hkam kaja lam hpe akyu n jaw ai sha n-ga, hkra machyi ai lam byin shangun lu ai hpe tsun da nga ai. Kalang shadu jahkut da sai hka hpunlum hpe bai shadu shaprut ai rai yang, shi hta lawm ai tun byawng lu ai dat jasat rai a shadang grau law jat wa ai. Kalang bai shadu shaprut ai hka hta na hkrit tsang ra ai dat ni gaw, nitric, arsenic, fluoride, calcium ni rai nga ai. Ndai dat ni gaw hpa majaw hkrit tsang ra ai re kun ngu ai hpe hkaja yu shaloi, hka hta tun byawng ai nitric gaw law malawng aten hta hkrit tsang hpa n nga ai rai tim, grai hkyet hkra shadu jahkyet da ai hka, shing n rai, kalang bai shadu shaprut da ai hka hpunlum ni hta rai yang, mawng kyensa ana, sai mawng kyensa ana zawn re ai, byin wa chye ai, nitrosamine gungdat byin wa chye nga ai. Arsenic hte seng nna tsun ga nga yang, kalang bai shadu ai hka hta arsenic shadang law jat wa ai. Hka hta e arsenic shadang kachyi mi sha rawng ai gaw, hpa hkrit tsang na lam n nga ai rai tim, rawng ai shadang law wa ai rai yang gaw, kyensa ana, kasha n lu mai ai, salum hkring mat ai hte, myit ana ni byin wa chye hpe sadi jaw da nga ai. Arsenic lawm ai hka hpe aten galu lu taw ai rai yang, sai kayin hkawm taw ai masa hta hkra machyi shangun nna, shan hpyi hta hkra machyi htenza lam ni byin wa chye. Fluoride, hka hta e fluoride law wa ai rai yang mung, nra daw ye ai, makret ka-ut machyi ai zawn re ai, nra hte seng ai manghkang ni byin wa lu ai. Asak matsat ning npu na ma kaji ni hta rai yang, wa hte wa shangun htenza ai lam byin wa chye nga ai. Calcium, calcium dat gaw wa hte nra a matu kaja ai dat re nga tim, hka hpunlum hpe kalang bai shadu shaprut dat ai rai yang, tun byawng calcium shadang grau law jat wa nna, sinde hta nlung rawng ai, shagri hta nlung rawng ai lam ni byin wa chye nga ai. Bai nna, hka hpunlum hpe kalang bai shadu shaprut ai gaw, tun byawng ai gas hte drap pawng hpan hkum yawm mat shangun, shing n rai, hkrat sum mat shangun kau nga ai. Hka hpunlum a namchyim gaw galai shai mat ai lam n nga ai rai tim, hka hta n ra ang ai dat ni shadang grau law jat wa nna, hka maza n san ai lam byin wa chye ai. Ndai zawn rai hkrit tsang ra ai lam ni, hkam kaja lam hpe hkra machyi shangun ai lam ni nga ai majaw, kalang shadu jahkut da sai hka hpunlum hpe bai shadu shaprut nna lu ai, ma ni hpe nga chyu kayau jaw ai lam ni n mai galaw ai. Dai re ai majaw, tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, kalang mi shadu jahkut shaprut da sai hka hpunlum hpe kawp mat sai, kasi mat sai nga nna, kalang bai shadu shaprut lang ai hpe n galaw ga. Kalang ta e nan hkra machyi wa ai n rai tim, galaw ai lang law wa jang, hkam kaja lam hta hkra machyi wa shangun lu ai hpe, tau nau nna sadi la ga. Sadi ngu ai gaw, jan mat ai, sum mat ai lam n nga ai, kaja dik makawp maga la lam rai nga ai ngu, karan kachyan ya dat lu ga ai. Ya matut nna, buga shiga ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Nu Maria shangai nhtoi poi misa hkungga akyu hpyi lamang galaw lai wa ai shiga. Nu Maria shangai nhtoi poi hkam ja lam a kanu Nu Maria Valenkani poi misa hkungga hpe i, September shata praw 8 ya shanap maga de i, San Columban Cathedral Awngnan, Myitkyina hta e ngwipyaw hte galaw la lu sai lam chye lu ai. August shata 29 ya shani kaw nna, nhtoi 11 ya tup galaw ai hkam ja lam a kanu Nu Maria Novena shangut ai hte rau Nu Maria shangai nhtoi poi hpe e galaw ai rai nga ai. Bai na, August shata praw 8 ya shana maga hkying 4 aten Novena shangut Rosary hti akyu hpyi ngut ai hpang, Valenkani poi misa hpe e galaw ai rai nga ai. Misa ngut ai hpang, hkam ja lam sau hpe e wa jau ni kaw nna ja ya ai. Dai hpang, Nu Maria a hkrang bung sumla ni hpe hpai let, nawku jawng wang shinggrup nna Rosary hti akyu hpyi ai. Hpang jahtum, chyoi pra hkum shaman ai lam hpe galaw lai wa ai lam chye lu ai. Nu Maria shangai nhtoi poi masat kingmuk hpe mung shaman nna ga garan ai lam galaw lai wa sai rai nga ai. Ndai Valenkani poi hta kamsham ai nawku hpung ni law law wa, Nu Maria a akyu hpyi htinglu htinglai karum ya na hpe kamhpa let, sa du akyu hpyi la lai wa sai rai nga ai. Nu Maria shangai nhtoi poi misa hkungga hta sa du akyu hpyi shang lawm ai hpung masha ni hpe ngachyu hte pawng muk shat nbaw makai ni gam garan jaw nna, Valenkani poi hpe e angwi apyaw sha galaw la lu sai lam mung chye lu ai. Bai nna, Lashu Sara Sasana Loi Hkam Jau Ginwang nna Hkristu hkawhkam nawku jawng hta mung, Nu Maria shangai nhtoi poi hte Valenkani poi hpe e, September shata praw 8 ya shani galaw la lu sai lam chye lu ai. Nu Maria shangai nhtoi poi hpe e shana maga hkying 3 aten hta Rosary hti akyu hpyi hpang nna, misa hkungga hpe ginwang up wa jau Gregory Laring kaw nna woi awn galaw ya ai rai nga ai. Misa hkungga ngut ai hpang, Nu Maria a sumla hpe hpai nna, Rosary hti akyu hpyi ai. Akyu hpyi sa lawm ai nawku hpung masha ni hpe Nu Maria poi masat malu masha daw jaw let e angwi apyaw sha galaw la lu sai lam mung chye lu ai. Dai hte maren, September shata praw 8 ya shani gaw, Sara ginwang shagu hte jau ginwang ni law law hta e Nu Maria shangai nhtoi hte hkam ja lam a Nu Maria Valenkani poi hpe galaw lai wa sai lam mung chye lu ai. Myit sumru akyu hpyi hpawng hte sharin hpawng galaw lai wa sai shiga, Manmaw Sara ginwang Panghkak jau aseng kaw shanu nga ai kanu numhpung ni a myit sumru akyu hpyi hpawng hte e, sharin hpawng hpe e, Panghkak jau ginwang San Anthony sara ningtawn na nawku jawng hta e, September shata praw 6 ya jahpawt hkying 9 kaw nna hkying 4 du hkra galaw lai wa sai rai nga ai. Ndai sharin hpawng hta e Nmawk jau ginwang up wa jau Luka Lahpai Hkali hte rau KMSS Manmaw kaw nna magam gun nga ai Mama Mary Jabu, sara num Malang Htoi Nu Awng ni hku nna sharin hpawng hpe galaw la lu sai rai nga ai. Wa jau kaw nna Hkye la Madu ni a kanu ngu ai ga baw hte, sara num Htoi Nu Awng hku nna, tinang hkum tinang lakawn ra ai ngu ai ga baw ni hte sharin ya ai rai nna, ndai sharin hpawng hta e kanu numhpung ni 120 jan sa du shang lawm let e, sharin hpawng hpe angwi apyaw sha sharin la galaw la lu sai lam chye lu ai. Ya matut nna, sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang lala mahkawn dai, Alam akyu hpyi bum ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Waimu jau ginwang Japu mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Palana jau ginwang Shizet mare kaw shanu nga ai, jan banadat lazing htu ting kaw nna, ya ten myu hte mungdan a matu shakut nga ai myu tsaw share ninghkring ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte shakut hkawm sa lu mu ga hte, myu hte mungdan a matu lam amyu myu hku nna shakut lawm nga ai ni yawng hpe, Karai Wa bau sin ya nga u ga, n-gun jaw kyu hpyi ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Tsawbung mare kaw nga lai wa nna, ya loi je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawkhtoi kaw nna, ya ten myu hte mungdan a matu n yup n sha rai, shawng lam hta shakut hkawm sa nga ai myu tsaw brang ni yawng a ntsa hta, Madu Karai Kasang bau sin makawp maga ya ai hte, sakrung hkawm sa lu mu ga matu, laksan kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Namlimpa jau aseng Hkasan mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Dingsing jau aseng lana shara ninghtawng, Bumsit pa hpyen yen kyem kaw shanu nga ai Rita Hpaula Ji Tawng kaw nna, shawng ningnan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn let, wudang shagrau poi hpe shara shagu na nawku hpung sha ni yawng, angwi apyaw hte galaw awng dang lu mu ga, wudang poi galaw ai a marang e, anhte Wunpawng mungdan mung, lawan simsa ngwipyaw hkam kaja wa lu ga ngu, akyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de Manmaw Namlimpa jau aseng, Munglu shara ninghtawng, Pakarai mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Myitkyina Mukawng jau ginwang, Namsheng mare hta htawt sit shanu nga let, kambau magam bungli a majaw Pangwa ginra de du nga ai, Madalena Lasang Hkawn Ra kaw nna, shawng ningnan hpan Madu Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, du wa na wudang shagrau poi hta, mungkan jut shara shagu hta chyam bra nga nna, Catholic nawku hpung makam masham hpe lu la taw sai Catholic nawku hpung masha ni yawng, wudang a shaman chyeju hkam la lu mu ga matu hte, shani shagu tinang a wudang hpe atsawm sha hpai shingtau sa wa lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Rita Hpaula Ji Tawng hte Madalena Lasang Hkawn Ra yan ra sharawng hpyi shawn dat ai, alam kyu hpyi bum ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. tsawm ai Wunpawng manga sawng shani, bawng bawm sumwi mung galoi n hkoi. Kyu hpyi bung ntsa, sa du kyu hpyi la ga law, Madu Yesu yawng a matu, su hkam sai hpe, myit dum let, sa du, sa du kyu hpyi la ga. Kyu hpyi bung ntsa, sa du kyu hpyi la ga law, Madu Yesu yawng a matu, su hkam sai hpe, myit dum let, sa du, sa du kyu hpyi la ga, sa du, sa du kyu hpyi la ga. He, hkau kun. Oi, nga a lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawksi dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945050477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.